Оралда 2017 жылдың қаңтар-ақпан айларында Алматыда өтетін 28-ші бүкіләлемдік қысқа универсиада ойындарын қолдауға арналған акция өтті. Шара барысында аймақтың барлық өңірінен келген жастар жаттығу жасап, байрақты бәсекеге қатысатын отандық спортшыларға қолдау білдірді. Елімізде жалауын көтеретін ақ универсиадаға әлемнің 25 елінен 2000-дай спортшы қатысуы тиіс. Олар спорттың 12 түрінен сынға түседі. Ұлттық құрама сапында оралдық шорт-трекшілер де бар. Алдағы универсиадада жетістіктерге жеткей, Қазақстанға қолдау көрсетеміз. Универсиаданы екінің бірде түсе алмайтын кез. Ол олимпиада сияқты жоғардағы үлкен ағаларымызды солай айтқан. Бірақ универсиадаға Қазақстаннан, осы Оралымыздан, шорт-тректен үлкен ағаларымыз, апаларымыз қатысса, оларға алдағы мақсаттарына сәттілік, жеңіс, әрқашанда қолдау көрсетеміз.